Romay, agtapos itan. Mga nunalipat am tipitsa ita nakang. Ah? Yawat mun atay para kada ka may kandidatang mau. Wala nang. Sag 2,000 kayo kung itatang. Awan na yun nan. Day ta pala timayted ko na tada paggastusan mi iti asawa. Apay, agpagpagatang manan iti baro abag na jay asawam. Uwinaw, agpareban manain. Saan nanang? Agkasangay di anak mi inton umay alawas. Aghanda kami ure basait. Gumatang kami mat iti cake. Puyotan di apukuyaw. Ay na, di kay ka di gasto sa agastaw sa nakaw. Narigatan, di pa nagbiag ita. Aginot kayaw. Uray saanan day ta, handa-handa. Adula amin. May bayan yung day ta. Hagan may saan mo mutak putot day anak ni Bakit Mau. Apaya gastusam. Ha? Agruam mo't nagijay nga aginan. No apay mo ngamin nga inasawam day jay apapaay. Disgrasyada. Uray da tayong tulatan nanang. Tapno saan nagpasugnod di anak mi. Anak miga! Anak mo ay day jay. Suman mulaang. Anya? Kinapay, di anak ni Rowena katimapat patulukan. Sana ipatangkin niyo mo't ngamin na di kay aghandan Nanang. Sayang lang ti pakpakan niyo kadag iti tao. Imbis nga itudyo kumakada kami iti amayaw. Tay supay mo't ati paggatag may iti naimas asidaon may. Nalala. Magbagaan niyo ngamin jay anak yaw. Ibagayaw, tauray saanan nga agselebrar iti birthday na inton sumarunaw. Gastos laeng dayta. Nangasawan tumadagos ni Rumay. O nga ruda, tay jay kat ababaeng ti may ranranaw iti matmat gedan jay anak ta. Uray ko ma, no balasang da jay ababae, idi nasawa ti anak ta. Kinuray ko mano na trabaho na kunam. Hanggang para balay mait. Saan mo't makatulong iti anak ta? Nga ruda, di pa'y lasinaan ni Romy day jay manugang mau. Manugang mo Ha? Ni sinayda ti kayat ko manugangan. Ngayon saan mo't akinayat ni Rumay? Aho! Anya mo nga minday jay nga iritrito mo't iti anak ta. Nye! Si kansamo nga minday kursunada iti day jay asinayda. Ay! Agtal na ka man, tila lawlaw at mabakbakatan. Di kan sa magaw-awi din dyan lugar yaw ruina. Agawit ka mo't tayong kasarungkaran dagiti dadakil mau. Agbakasyon kayo iti anak mau. Inton makabakasyon ni Romy iti trabaho na, tatang. Apay, masapol akaduam dyan anak may ngagbakasyan. Di mo aya kabalan ngagbiyahe adakda kayaw. Tatang. Agbakasyon kayo mata. Ang mga nusagsagaan dati panagawid yaw. Agbakasyon kayo. Oray, 2. Uno talo a bulan. Natulungan pa'y madagiti dadakil mo iti trabaho dahi jay. Tatang? Agsaw ka ay sana puro tatang tisong bamaw. Owen, tatang. Agbakasyon akto no madanon. Ay, di mo ni tantan. Agawid ka itan, uno inton bigat. Kada kami matakadwan ni Rome, no agawid ka. Kaduan mi payla dito'y balayaw, no kaskasanaw. Ay, nagrigata talaga ti awan nagadalan na anya. Wala. Awan pangalan ti kwarta, tawan pensyon. Luli ka agmula, awan pangalan ti kwartam. Uwan nga road. Nagkasata talaga dagiti di adal. Ta inton bumakait ken lumakay da agpensyon da. Uray agtugtugaw da. Makaawat dalata iti kwarta. Angam datangay. Hay, nga. Naimbaglagan ata damo ni Romy nga anak tamang tultulong ka data. Nga rod tilaeng maday. Nangasawa ki din. May mayat ko man no, nagbaak laeng tapno awan pampanunutin na, suportaran na. Sa nabalay, tasanda nagkasar.
Adapay gundaway dangag sina. Sa bagay mo kidi ah. Nga madlaw mga ayayatin unay ni Rumi ni Ruina. Kasanungay ngagsina dagijay. Ha? Ada siguro ipakpakan day ang babae iti anak ta. Iswa di na masinaan, lakay. Uwe nga red. Ang imuray no kasta. Data ko maati priority ni Rumi a suportaran. Saan ka tadagijay nga agina? Adi na makapkapinanaw, ha? Una? Ha? Padasin na ti dimangtid ka na ta. Isidir ko amin, rigrigat ko idi impas nga ikaw, aging ga adim makal. Agasam, tanda ni ak natay anang ipas nga ikan kuana, ta narigatan ako nay. Kat idi ubeng ni Rumey, apaw, nakapampambar nga ubeng. Kanayo nakamapuyatan ni day, ta agpat-pat na nga isalsalak. Nadupay. Rigrigat ko kan kuana. Isuarumbeng laeng at tulungan data itan. Tanay, lumakay kan bumaketan. Bakit? Marabyanak nga agawid ita Tag-overtime makagpasada. Ala, agsasarunon ti pa nag-overtime mula kay. Naurnungan kan iti puyat. Kabalak bakit? Uray di kan ag-overtime. Taundas mo't apagbiag tayo ti matmat gedam iti agmalam. Ay, kurang bakit? Nang runa, pagpanpanayon datatang ka na ng itit-itit kong allowance da. Ay, pasensya kan bakit no mabingbingay ti matmat gadak Awa mo ganin sa bali amang tulong ka dagi ti parents ko no di syaklaan. Kasi da kahit. Awa mo pangalaan da iti kananda. Tasaan damot ang makatrabaho. Awan mo't problema iti day talakay, maawatak. Syakit diti agkid daw iti pasensya atan ni. Dua kami iti anak ko nga itigtiggadam. Mababainak unayan kin kalakay. Ay ayatan ka, Rowena. Iso apat-patgak mo ti anak mo. Imbilang kon, kaspud nung anak ko. Ay na, di yu pwersaan ni Rume. No talagang awan maitid na kada kayo kabagays. Masyan kayo kumamati jay ka anak ka. Ay, saan may apwer-pwersaan ka bagay? Palpalagi paklaeng, tanay, damag ko kat agob overtime ka na nga agbibiyahe. Ay, rumbang la na yunan na ati itid na kada kamay. Awam mo urnungan na kay, tawam mo anak da, kan ni baka na. Kat, amang ano jay suman na ti yurnungan da iti pagadal nantaw. Ay, saan? Saan na matakap-kapin ano da dyan nga ubay? Da kamay adadakil na ti pangpangrunan na tulungan. Takadaraan na kami. Nga, dagi jay nga agina, di nakap-kapin ano ida. Nang runa day jay asyuman na. Ha? Iso adi ka man sumanaaw no kontraan na tumutlaang kabagays. Nasaysaya atan no ikaumulaan ng tangiwat mo. Nagatayo mo ganti balay dyan nagpatulog ka niya. Kapilitan niya tulog-tulog ka katrabaho niya driver. Nagtulog ka bagiti pasayeros mo iti kapananda. Sana magaling na agpili kami iti ilugan may. Nay. Sapay pasalog mo dati kalsada. Ay, nagatito kasalog. Ay, apay ngay. Awan mo tan preno ti ilugan no. Tsak may tulong ti mo ni Bella. Matinaga ko ni Tirangges. Ay na! Anak ko ay Rumey! Anak ko! Apayap inanawan na kami iti amam. Apaya na basama ken gati kastoy! Anak ko! Anak ko aya! Rumey, anak ka Ay na! Ba't ganda ka, unay anak ko. Saan na kami kumapampanawan? Nay, Lakay.
Marigat, anak. Ay. Anak nga umakis. Ay, ala. Ay, bayan, Dak. Tugaw ka pa dito. Umay ka. Nagsakit di pa ng panamon kata kami. Ngamawan maramidan mi. No di ti mga klon iti amin. Agriga talaga no. Ba't batag na kaunay? Umadaw ka man dita abay tilongon si Caruela. Nanang, di ka kundi sangit dita. Dabasol mo ti papatay ti anak me. Pinilit mo siguro ang nag-overtime. Tati kayat mau, adua kwarta, ti remit na ken ka. No saan na nag-overtime, saan kuma na pasama ken kwa na ti kasjay. Sana pudno day tananang. Pudnaw! Iswa pumanaw ka dita. Di ka managin sa sangit dita. Tamasurunak la makakikita ken ka. Ha? Di na kumapot pagatapan iti dakas na. Kamu nagbulag ta kayo. Lap-lapdak ti anak yung overtime. Isu ti agpilpilit. Ha? Di ka nagsaupay. Ala, pumanaw ka dita. Taing ka tumulong agluto di kusina. Siya, kag tugaw dita. Naitabo ng ti anak may. Kasano ngay ruina. Agawid kayo na ije lugar yo to meten ti anak may. Ha? Saan kayo mga nagkasar? Kaya saan namot apoto ti anak mau? Uray ko man ada anak yaw. Tapno ada kumamot pakalaglag ipanmikan ko na. Agam di mun sa mga min katag si kugiday. Naimbakan ka ata ada anak mau. Ni Rumi ngay. Hindi mo pa impayan mo uray may sala ko mga anak. Nabayagan akayat miti maadaan iti anak ko ni Romy, tatang. Ngam, saan kami mutan na paraburan? Kasano nga, Ruena? Agawid kayo kadain, dyan lugar yaw. Agbakasyon kami pala siguro, nanang. Agnaid kayo kit di jayo na, tanay. Awan mo't pag nagdan yun ditoy. Ha? Day di Rome, tinang ipatakdar iti balayaw. Isuamin, tinaggastaws. Awan pulos intultulog mo. Tawang ka nga ro trabaho. Uwan nanang. Amok day ta. Pasensya ka na, Ruina. Saan na kayo apapapanawan? Angam? Dakdakal ti karbangan mi iti balay day di Romay. Ta anak mi ka nga rad. Wan. Husto ti asawa, Cruena. Awan karbangam iti balay day di Rome. Ta, saan kayo ang nagkasar? Iso ada kami, ti agnaid iti balay ti anak me. Nanang. Nana, di ka man agin sa sangit Rowena. Aklunan tayo kumati kinapudnaw. Sana balay ta ubing kapay. Pachet, makasarak kan tupay iti sa balay nga asawaam. Pakiasawaam, kunakuma. Makiasawa kapay. Tapno da katulungam mang padakal iti anak mo. Sige, nanang. Tatang, agawit kami. Ngam ikanda kami kumapay iti pawayway amang yimpaki kadagiti kagawaan mi. Dagitay labado yaw ti yimpaki yaw, ah? Sana ti labalbalkutan yaw ayaw awid. Unayin ti kasta na may anda kada kayo, manang. Nakakaasi kayo matitika anak kak. Ala, bye-bye am idan, Maysa. Pudno mutkit diti imbagada Awan karbangak iti balay ti anak da. Tasaan kami ang nagkasar. Ay, anyan. Ala, sana bale. Adamot ti balay tayo kadananang. Agnaad kayo manan dito'y When ading, kat ipamaysak ti agsapol iti panggadak. Tapno makatulong kada kayo. Ay na, saan ada kami ti panunuta manang. Tikit di anak mo. Kat ikari ka tumulong para iti panagadal ti ka anak kak. Agyaman na kading ko. Gamjak kayat nga iasa amin ken ka ti masapsapol ti anak ko. Taagur nung kamat para iti masakbayam. Aywan, kumustan jay nobyong? Nabayagan na nagsina kami manang. Nangasawa na iti sa bali.
Kasta aya? Kaslawan mo tan plano ka maki-boyfriend. Iso at tumulong aklangan kada kayo manang. Agyaman na kading ko. Pasensya kan ata ni. Si kamot ti ada trabaho na. Naimbag tulangan ano makasapulak matan iti panggadak ading ko. Kahit, kasano nga rod ba kahit? Duwan ti balay ta. Pag naadanta ngayon, Ay kusag kay sa tapayla iti balay Laka. na! Ay, Siyak ditoy, tasika ijay balay, day di rumay. api agsinatan. Ay kagsina tala iti pagnaudan Kan sumagmamano nga aldaw day ta. Masapul nga addaag naud ijay, tapno saanin nga subli dagiti agina. Ay, wanan niya. Ken inakto kasaritan tay manggatang iti balay day di Rome tapno may lakutaan. Manang, talaga ka di adisidido kan nga agabrood? Wen may sa ading ko. Ket pangaasim tadi na kumaupayan tani. Aprobado amin ang apapeles ko. Flight ko lang ang tour urayan. Ay, anya nga ron ngay. Adda ditan. No siyak lamay sa. Ure di ka kuman umadayo manang. May kawa kami na anuawan ka kaduami dito balay. Kan, andamat na talaga da trabaho. Makatulong ak kada kayo iti anak mo. Saan amabalin amang namnama kami latan iti tulong mo ading ko. Masapul mo't nga agagawa ak Habang napigsaak pa'y nga agtrabaho. Agan pa'y Tano makaurno nga to iti pangrugyak nga agnegosyo. Agawid akton. Ken jakon agabrood pa'y. Nakay, kwartam man. Naipusin na. Na, nangusaram nga iti kwarta. Kaawan mo't ginatgatang mo dito'y balay. Kasi ka. Nangusaram mo iti kwarta. Api ngagdawat ka kanyak. Naipaabak ko iti sugal. Nagpadata. So, di nakungungtan. Tapno di ka matungtan. Hay, awang nga rodon atay naglakwan ta iti balay day di anak ta. Nakimus amin ay Haywan nga raw. pangalaan tangay iti igatang ta iti kanon talakay. Ilakutan ti balay ta. Taintag na eden iji probinsya. Pag naudan tangay ijay. Ado ti pag-squatteran to ijay. Hello manang, kumusta kan? Hello, ading. Ala, the good news ko kada kayo. Ha? Anya day ta manang? Aprobadong ti papeles ko. Ag cross country at ijay Canada. Ha? Talaga manang? Ala, nagpintasan nga damag day ta. Wen ading ko. Ayabam dananang kanti anak ko Takayat ko ang makasarita ida. Ibagak mo ti good news ko ken ko ana. O sige manang. Apaw! Nagdakol ti ipapaaramid jay kabsat mo abalay na anak ko. Wen nga rod nanang. Balay da iti ka anak ka. Ayam po, makasangit ak iti nakaro aragsak ko. Ngamin, jak malipatan ti panangikulasay da idi kan kuana. Gaputa awan makukwata na idi. Tinagibasit dagiti nakaikamangan na. Angam ita, napintasan ti biyag di kabsat mo di Canada. Wen nga rod nanang. Talaga na ayat unay ti Diyos. Ngamin, aywanan na dagiti tao may dadanas, wano may ruruman. Kat may saniman ng apinaraburan na itinabuslon a bendisyon.
Ading, nanang, ala kunti anak ko ha. Ay na, maladingitan na akta mayada yun ti ka nakakada kami manang. Maragsakan nakmatlata para kada kayo adwa. Ay anak ko, agan anad kayo adwa ijay abroad wine. Ay di mo ko mabaybay anti apo ko ijay Uwin nanang. Balong, agsingsingpot kay ja Broadwan. Wan auntie, agan anad kayo matad dito'y kanlula. Wan, balong. Da kayo kit di kininanang mo tagan na iti papanan nyo. Agadal ka na imbag ichay, wan. Wan auntie. O alala, agpulas kayo. Tayin tayo pa'y agpasyar. Kabayatan ti kaadami pa'y laeng dito, iti anak ko. Ag-unwind tayo man? Intayo agbeats. Balong anak. Bangon kayo. Ayan da lola kan antim. Apa yajak makita da? Dagi jay daman aglanglangoy da. Ay, kunaklano. Anyat na panandan. Maasyan kayo, itikas ka na kami. Awan pa Ha? Adda agpalpalimos nanang. Lakay kan bakat. Inak ikan ida ti kwarta. Nagsingpit ka matin anak ko. Amom ti tumulong iti pada matao. Kastamat gamin ti kanayon nyo nga ibagakan auntie. Wen anak ko, kasta ti rumbeng. Uray basit la tulong. Kabsat. Mabit man lang anak ko. Kasla mabigbig ko dagiti agpalpala maalakay kun bakat. Kasla dagiti dadakkel day di tatam aromi. Ha? Umay ka anak. Asit gantay ta. Kat agbless ka kadakwada anak ko. Ay na. Da kayo daytan, Rowena. Ay na. Ay, pimentas ka ba? Idi medyo limukmug ka. Balasang ka. Agyaman na, nana. Ay na. Isuday tuyan, di anak mauruwi na. Uwen, tata. Agmano lolo, lola. Ay na. Nagwapo mo to'y anak mo, Rowena. Limukmug pa'y. Thank you, lola. Kumusta kayo, nanang, tatang? Pasensya kayo ngam nanang ken tatang lata at iawag ko kada kayo. Taday tamot ngamin tinakairwama. Ay, Jesus balasan ko. Madlaw nga sinsa doon tibiyag mo Nadamag mi nag-abroad ka kanaw kat nabayag ka iji Canada. Wen tata, ket umay ko alaan to'y anak ko. Taikuyog kun iti pagilyan a pagtrab-trabahwak. Ay na, naimbag ka pa'y balasang ka. Mayaten ti biyag yaw nga agina. Alam da kami nga gasawa. Awanan ti umisaw a pagturturungan may. Mano kami pa yan amangan. Awan mo pangalaan may iti kanon may. Iso nga daytaw agpalpalama kami. Dumuna ta adumot ti sakit mi nga gasawa. Apay, jay balay yung ngay nanang tatang. Mawanan ni. Inla ko men. Pati di balay day di rume. Anya? Ay, pakawanan da kami kumaa iti kinaulpit mi ken ka, Rowena. Ay, mababainak ka nakong. Ay, uray siyak. Mababay na kan kabalasang kaw. Pakawanan na kuma. Awan ti rumbeng nga ikidawan nyo iti pamakawan, tatang, nanang. Tasaan kayo aginura? Sa anak anagimula iti sakit tinakam kada kayo. Ay na, ay, nagsaya at kaatao, Rowena. Adtoy, ikan kayo iti paggatang nyo iti kaninyo. Kan pagpa-check up yo. Ay, nagyamang kami balasang kaw. Dakala tulong ka na kami na itaw. Ay na, adaw, ti pakaaramatan da ito'y akwarta, balasang ko. Tingkyaw at talaga. Kan
Ibatik ti contact number ko nanang, tatang. Tano ka sa pulan nyo ti tulong, awagan daklaeng. Di kay kumagbain ang mga wag kanyak ha. Ta si dadaan naklata at tumulong kada kayo. Ay nagyamang kami balasang kaw. Ay, hagyaman kami, Ruina. Nagsaya at talaga ti panagpuspusom anak ko. Agad, ulitin mi ate agkid daw iti pamakawan kin ka. Awan anyaman na kanyak dayjay kunakmat nanang. Lipatin yun tinapalabas. Ta mga barwanan tayo manen. Bueno, gagayam, di tan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao.